Warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, lôn neuk tanyong bacut bak ureuëng-ureuëng Aceh nyoe, bak ureuëng-ureuëng Aceh nyang hina Abu Lahab. Ha? Di nyang hina Abu Lahab. Pat teuma dalam Al-Quran, yang menjelaskan Abu Lahab berkhianat kepada Rasulullah? Ka peuleumah ayat that bak lôn. Ulôn tanyong bak teungku-teungku, bak aneuk-aneuk murit Abu Mudi Mesra, aneuk murit si Hasanon. Bacut-bacut di sebahagian ureuëng Aceh, kan, nyang galak-galak teumeunak. Beh. Bacut-bacut kaya peusalah Abu Lahab. Pat ayat yang menceritakan Abu Lahab nyan keukhianati Rasulullah? Bék cerita dongeng kajak mé di awak kah. Bék cerita dongeng kajak mé di awak kah. Tameurunoe Al-Quran beuhabéh-habéh lé. Kapahami teuntang hakikat Al-Quran. Pat ayat dalam Al-Quran yang menceritakan Abu Lahab berkhianat kepada Rasulullah? Ha? Meunyoe na ayat kapeugah bak lôn siat. Nyang paleng na ayat kapeuteubiet tabbat yada Abi Lahab. Siap lheueh teuntang tabbat yada Abi Lahabi wa tab nyan deungon iéleumé hakikat. Bék kapeuleueh ngon iéleumé makna. Hana trok peumahaman keuh. Nah, maka bék jeuet keu ureuëng Islam bak KTP. Bék jeuet keu ureuëng Islam ikut-ikutan. Beujeuet keu Islam beutôi-beutôi Islam, beumuho asal usul Islam. Bacut-bacut awak kah, nah, gadoh ka peusalah keuluwarga Rasulullah. Soe awak kah nyang beuhe that ka peusalah, ha? Abu Lahab, pak cik Rasulullah. Soe awak kah? Maka hana meusaboh ayat pih di dalam Al-Quran menceritakan Abu Lahab nyan, ha, geumumusoh ngon Rasulullah. Ha? Nyang paleng ayat tabbat yada Abi Lahabi wa tab ka peuteubiet. Cit kapeuleueh teuntang makna hakikat Al-Quran, ho ék peumahaman awak kah. Bacut-bacut ka hina keuturonan Rasulullah awak kah. Hana layak dum-dum awak kah kajak hina keuturonan Rasulullah hai kaplat keuh. Ha? Hana layak. Meu-Quran hana katuri lom. Nah, dan hana layak di awak kah kajak hina ulama sufi di Aceh. Ya. Nyan ka peugah Abu Mudi ulama karismatik Aceh, cit ka seutôt sanad keuturonan Abu Mudi Mesra sama lagée nyan. Ho trok sanad. Ulama karismatik Aceh jameun-jameun, ya, taturi di geutanyoe meusanad. Na sanad nasab keuturonan, nasab keuturonan trok bak Nabi Muhammad, nasab amalan trok bak Nabi Muhammad. Ha? Sikacék saat nasab si Hasanun Basri nyan, Samalanga nyan. Nyan ulama-ulama awak kah, ulama MPU awak kah nyan. Ulama karismatik Aceh, ha? Sanad keuturonan trok bak Rasulullah. Abéh nyan sanad amalan ataupun sanad tarekat pih trok bak Rasulullah. Sikacék si Hasanun nyan bak soe di meugurée jih, soe gurée rohani jih. Ha. Meunyoe beuet kitab kuneng, Yahudi carông jibeuet kitab kuneng. Ha? Meunyoe baca Quran, Yahudi carông baca Quran. Meunyoe mengucap, Yahudi carông mengucap. Ha? Islam, agama Islam nyang geumé di Rasulullah, kon agama ureuëng Islam, bék salah kamuphom di awak kah. Agama Islam, agama bagi ureuëng-ureuëng nyang mukmin, bagi ureuëng-ureuëng nyang meuiman. Beukatuho agama Islam. Bék kapiké agama Islam nyan agama ulama ureuëng Aceh. Ha? Toh ulama ureuëng Aceh di Aceh, kapeutunyok bak lôn nyang toh ulama-ulama nyang ka trok, nyang ka meuturi ngon Allah, nyang ka meuturi ngon Nabi. Ha? Ulama di Aceh, ulama karismatik Aceh, dari uroe jih, jameun uroe jih sampai inoe hat taturi ulama karismatik Aceh. Hana gak tamong dalam burung Garuda Pancasila ulama karismatik Aceh. Hana gak pajoh gaji ulama karismatik Aceh bak Tuhan Pancasila, keutuhanan Yang Maha Esa. Angkeu partai-partai pengikut-pengikut si Hasanon, pengikut-pengikut MPU, ha? Nyan bacut-bacut ka lheueh ka hina Abu Lahab di awak kamoe, Abu Lahab hana katuri. Ha? Ka hina Abu Lahab, keuturonan Rasulullah ka hina. Soe awak kah nyang ka meusyeuhu that, ka beuhe-beuhe awak kah ka hina keuturonan Rasulullah? Ha? Awak kah mandum geupeujeuet nyan daripada nur Nabi Muhammad. Meunyoe hana nur Nabi Muhammad, awak kah hana jeuet dalam donya nyoe. Donya nyoe pih geupeujeuet dari nur Nabi Muhammad. Ha? Bèk pike, nyoe Quran gohlom tamat kajak beuet, barô jeuet kaboh makna, barô jeuet kabaca peue makhraj ngon makna, ngon surah. Ha? Kajak peugah Abu Lahab, ha? Abu Lahab nyan hana beutôi bak awak kah. Nah, kapeuleueh hakikat Al-Quran beumuho, bèk kabeuet makna sagai ngon baréh kitab sagai. Ha? Nyang paleng pat ayat Quran nyang menceritakan Abu Lahab berkhianat kepada Rasulullah? Nyang paleng geukheun tabbat Abi Lahabi wa tab. Ha? Kapeuleueh masalah hakikat tabbat yada, bèk makna kapeuleueh. Meunyoe kapeuleueh makna sabe-sabe bangai awak kah. Nah. Bèk kapike Islam nyoe agama nèk awak kah. Ha? Agama Islam nyoe agama, keubeutulan agama Islam nyoe di Allah, di Nabi, bagi ureueng-ureueng nyang meuiman. Islam nyoe peumilék ureueng nyang meuiman, kon peumilék awak kah. Na carông kabaca kitab kuneng kajak beuet 60 thon, 100 thon, ha? Kajak hina ulama sufi di awak kah, kajak hina ulama Abuya Amran Wali, soe awak kah? Ha? Dumna keuramat ulama awak kah lam dayah nyan? Ha? Dumna keuramat si Mudi, si Hasan Non Basri nyan di Samalanga nyan? Dan abu-abu nyang sebagian abu-abu nyang peusesat MPDT, dumna keuramat geuh? Ha? Ma keuramat ka hai keunoe kayue baca Quran, Quran keu lôn kayue baca, Yasin, Yasin kayue baca keu lôn siat. Keuneuk kalon, dumna keuramat ureueng nyan. Nah, bacut-bacut ka lheueh kapeusalah Abu Lahab. Soe awak kah nyang beuhe kapeusalah Abu Lahab? Meudroe geuh hana meupat asal usul keuturonan keuh, kajak hina Abu Lahab di awak kah. Maka bèk kabeuet agama Islam ilusi, ka meurunoe Islam beuhabéh-habéh. Ha? Ka meurunoe Islam beuhabéh-habéh, hai agam bangai geuh. Ha, bacut-bacut kajak hina Rasulullah, kahina keuturonan Rasulullah, hai awak kah. Soe awak kah? Meunyoe lôn soe keuturonan ku di Aceh, nèk-nèk ku ulama terbesar di Aceh jameun abad ke-17. Keuturonan-keuturonan ku hureumat agama keu Asia Tenggara. Daripada keuturonan bansa Quraisy Bani Hasyim, keuturonan Sultan Alaiddin Said Maulana Abdul Haji Syah. Nyan awak kah pane keuturonan keuh? Nyang kajak hina-hina ulama sufi Abuya Amran Wali. Ha? Ulama karismatik Aceh trok sanad bak Nabi bukon hana trok. Taturi geutanyoe ulama karismatik Aceh. Nyang dum-dum si Hasan Non ulama kapeugah awak kah. Nyan keuh ureueng carông baca kitab nyan. Habéh bangai. Tahina aju hana yo ku. Tapeugah tameujihad, tameujihad kali nyoe ngon keuturonan awak kah. Nah. Abu habéh kajak peusesat bansa Aceh di partai ulama-ulama pajoh péng bak Pancasila. Ha? Ulama-ulama nyang pajoh péng bak Pancasila nyan ulama haram jadah, lôn peuharam jadah ulama awak kah. Nah. Nyan ulama-ulama nyang pajoh péng bak Pancasila, nyan ulama haram jadah. Soe peuharam jadah ulama-ulama nyan? Lôn peuharam jadah ulama-ulama awak kah nyan nyang pajoh péng bak Pancasila. Ha? Ulama Aceh hana geujak pajoh péng bak Pancasila. Ha, ureueng-ureueng nyang duek dalam golongan Pancasila nyan, ha, nyan ureueng-ureueng nyang jibayeue gaji deungon hasil pajak, pajak cukai. Man pajak cukai geujak pajoh di ulama karismatik Aceh, ngon jeuet geuh kafé geuh, ngon darah-darah geuh, ngon geutot lam nuraka. Ha? Hana ulama karismatik Aceh hana geujak pajoh hasil pajak ngon cukai. Nyan ulama-ulama nyang pajoh hasil pajak ngon cukai cit ulama deuk. Jak peugah teuk ulama karismatik Aceh, dibui-bui paléh nyan mandum, ha. Abéh